Aha tuva ngo turashonje. Nagiye mbona bamuza murasoma amakuru cyane. Nagiye mbona ahantu barya ubuzimba bw'ibitoki. Twebwe ubuzimba bw'ibitoki ngo baburya harigeze gutera ikigoyi mu Burundi, inzara ikomeye cyane, ngo barye ubuzimba bw'ibitoki. None nagiye mbona igihugu yabaye kandi ni sawa, ngo burimwo amavitamine menshi y'igitoki, iteke ry'igitoki ariryo barya uno munsi. Twebwe iwacu amababi y'ibishayoti ntiturya ari imboga, amababi y'itomate ntiturya ari imboga. Hari ibyo tutarya ni byinshi kandi ari imboga, kubera turahaze. Hari umurundi ararya igifyera, ntivyuzuye ngaho, si inyama nziza, proteine, ikikogoshi. Hari umurundi ariko ararya igikogoshi, umubirizi. Hari umurundi ariko ararya umubirizi. Kubera iki? Vyerekana ko rudashonje. Twebwe abarundi ico tuzi kwidodomba. Turidodomba, turapfuye, turapfuye, turapfuye. Aho tworondera umuti, umuti uzova kwidodomba. Nico gituma naba mvuga nti turi abanyisirayeli mu gihe ca Musa, nibo bama bariko baridodomba iminsi yose, turapfuye, turapfuye, bakibagira Imana ntuze aho yabakuye n'ingene imeze. None natwe Imana yaduhaye vyose. Ubwo si Claude ni mukurukuru yavuze ngo abarundi ngo bameshiba, ngo bikogoshi ntavyo barya, ariko abakongomani niyo nyama nziza igifyera, ni nyama ikomeye cyane. Rero mugabo ntaco je munsi umwe nzovyorora ibifyera, ndafise umugambi. Je ntaco ntorora. Rero nko murazi ko noroye imisiba jewe. Nko bucumbaza ngo none imisiba ngo nkobu ngo yorora ngo yikoreshe iki? Twavye twumvikana n'umuhungu araho yorora isazi mu giheta. Twumvikanye yuko yaramaze no kumpa proforma yuko tugira twemporota isazi. Isazi zo korora rero originale. Nk'abantu bavyumva gutyo, itungano ni muzi ko riva hehe? None ikiro c'imisiba wibaza ko ndakigurisha ngaha? Aho woza kongorera, aho wibaza ko mpa 300,000 nkaguha? Ehe, ni ubworozi bukomeye. Isazi umuntu aziyororera. Aho dutegereza kurondera amahera. Je natanguye kurima ibizinu, umenga ni ibintu vyo gufyina. Kandi abantu hariho abo tuvukana bamwe bambwira ngo ariko kudafata amafoto ni bibi. Ababonye aho ngeze ubu, natanguye mu kazu kubakishije ibibaho n'ibipapuro bimwe vya rufingi, niho natanguriye korora ikizinu. Bakavuga none nkiwe uri kurya, ntije n'ibizinu nirira nta ngorane. Buke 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 nshora ngira kandi gushika aho nshika kuri laboratoire ikora imbuto, kubera muri agronome bari banyimye imbuto ngo ntazo. Nca ngira ishari, nca ndabaza ibikenewe, laboratoire ndayikorera. Je ndabwije ukuri, ubu abantu tubana bagiye muri chaîne y'ikizinu bose babajije kugira ko ubukene bamaze kubusezera. Hariho umugabo umwe yahora akora ahantu baramukura, ari abantu bamucongeye, hanyuma acagenda mu bizinu. Haheze ukwezi n'inusu azabona ahembwa miliyoni n'inusu. Aca araza aja ku kabare ngo ngo mwari muzi ko jewe rero ngo nakenye ngo mwanyirukanye, ngo ubu nije ngura, ndafise amahera, ahembwa miliyoni n'inusu. Uwo mwaka je nashoye itoni 4 n'ibiro 200 vyumye. Ni ukuvuga yuko twimbuye itoni hafi 80. None mwibaza ko bigurwa gute? Ikiro c'ibizinu abenegihugu bakora muri iyo shene, ikiro ndakibagurira 5,000. Ngaca ngenda nkabihingura nkavyumisha. Ikiro naho wompa 60,000 singuha c'ivyumye. None nshoye itoni wumva arangahe? Ibyo ngurisha bibisi, ikiro ndakigurisha 6,000. Urumva niyo nguze nanje nshashora. Mugabe iwanje jenyene ku munsi sinembura munsi y'ibiro 300. Ngomba ninjiza amahera ngani? Aha jewe wovuga ngo kuba umukuru w'igihugu ngo niho, kuko ni urugamba rukomeye cyane.